Pasise, noye mansanga meno ngina kunga. Oluna leka minu mukumbu, amingi na kulu, isa muntangu. Yeti mona ngazi pasise, noye mansanga meno ngina kunga. Oluna leka minu mukumbu, amingi na kulu, isa muntangu. Ebe wiza bonzilulu, ebe wiza bonzinama, ebe wiza bonzilulu, ebe wiza bonzilulu. Yaponto ya melikoto anga ya mumasuku manzila sabiko, oluza anga antila ya usumutezo wakili baba. Kanzira zamiko, oluza tomanga, kanzira yambulu sumutezu, wakili babanza. Ebe wiza bonzilulu, ebe wiza bonzinama, ebe wiza bonzilulu, ebe wiza bonzilulu. Ayu. Didiao. Paulo gata comentado mais do razosa Mpono tukuma mane yeah meno ni mbuta malanda mushe kwimba mwane ndamba makwani kwimbe ndamba munzila Kongo mubu Kongo ona magono malutambi la tekla landa bankaka kaka zetu banunga kwa kuna mpemba mutimbangi cha Kongo mchilu jikasila mudadi kenkora mvumbu kulukulu ivoye ntomono nibuna uteona ushiku ntsika manu mongi ya Kongo munkununu mfuma Kongo mbambo kulu moyo ba yetu tuka bayaya kimpaka mvita mudalijiku wendi dete la balunga nako bena Kongo ba bonsono birina nitu basabaka ni makamba bashisa nitu we batini nitu banazo pele moko ni bete tu na nitu una ubatele ti mushi Kongo una ubatele ti mushi Kongo una ubatele ti mushi Kongo ni muna bukongo mukalaga na bara mitoto ni mitoto mikaba nyabanja nyandambu kandambu ni bukongo muna bukongo ni mpefe ya bukongo ya kimbangi kansilu turuka ko batata ko bamama kubaya mubutseleka ntangu ifinama na ilungile ni mbongi zose kayonza ma nikimbangi kyoke kasonga mavanga mfuta mbunzu mbangi nchina nchi ni dzina tulombele kwa beni bisimbi kabisimbi ya muna bitini kabitini usabusa chibasuki magambo chimajiba mpumpu chichikasunga ni bunsungu tulombele mudadi Kongo kwemitu kwebilanzi kuti chini cha Kilongo mayala mazayi mundundi kinundi enitu ni jimbu cha lusolo kintwari eyenga mubutene kwa basolo nuko tushukisha itali echa Mulma yu eka mwendo takwe yende dini bandu dia ntungulu nkwala Kongo kapele ko mbanza Kongo dini bandu dia myomi ankama kulumina yanwani na bakulu betu mitoto miaumi
bwa ubu ntangu zifina bene muvwanda na muyonzika na mukoka nzila ya bakulu bamwela Kongo nzila Kongo kingunza kyakula mbanza Kongo kingunza kikula mbanza Kongo kingunza ni mwela Kongo kingunza ni mwinda Kongo kingunza ni nsilu za Kongo tangu zifina mane muno tata mfumu mputata ngoko mwisi Kongo munzila ya bakulu bami mama mvita kimpaka baswe bansinga ili mbawi bakuyokila yeti betu ni yatu tale mana meme muchindila meme mushimba kwa mama mbawi tiyasonga lulendo na bimangu muyoka byabyo bilembolo munsilulu za tamampungu mukikombolo kya tamampungu mukimbogela na kiyengolo bana kaka ba mampungu bakasiwa dimbu yensilulu bana sikila dini bandu la mbonga Kongo tutoni ntonza zingi ansatu kumbuluna mingi nkasikulu echa munkumbu ya nzambya mpungu tukanu kalunga kuzulumbangi ntoto mbangi menoni tata ntumwa nzonza kimbari mushimvimba mtekolo bishe nimbi mwana bishe ntsembo tumbu tatumbu mukongorire angunga muna tansamula shisa tuka muna tuka ansamona wampasi ndila eba mwela Kongo ila timukila bizingu ila fukila yaya mvita kimpamba kuyoka kuna mongo wa kuimba ntangu ifweni mufumpatia wayokela ngeye kati mbangi cha mune kwanterese bamiyari wateto ka bonso bembe na mpembe bayitu kwa bamona tuvondele wa ndongo ntangu ifina mane yaya mvita kipamutela makipakala mu Kongo muntoto mya Kongo mifweni yala bena Kongo kingunza kikula mbanza Kongo muntoto mya Kongo bangunza kabani yala ntangu ifweni bimangu bya moneka zuluja duma mtoto wa zakama mnanoso bitu fovele baba mienda detila kuna matondo mena futuru zulumbangi mtoto mbangi kakulu echa Mtu mwakufu fidel mwishu uvini kasa mune samantangu wena untangu ifweni jatu te kimpati mtangu kila tajuka bi ya ben sono ndumuri tumula mbanza ko ko ga biya ndumuri ko no ko ndutama jenga ne wa pisho ko no tama tsamuka wala mburi ko ndanda bishinga ba pisho ko ndutama tsamuka ko ndanda tuko ko no mbuna ko ndutama kilo muswalo ate tuko muswalo jina ya kimpati tatu kala ngolo kibagala imo bishingo byetu vitu zetu yakadana usobolo munatasamu wale mpite zingi ngolo kipagala ndama jenga ndondoro bangunza ya tatu na mama akala ngolo kipagala akala usobolo nkumunza na mpukuka neka sulu echa Mayu yan tata mtumwa mkanyi dimbu sina tapete bansoni mu Kongo bubu ndombele sabanete mu mpeve satalamanete mu mpeve chibeneto mu mpeve ngaitu tumuta sari katibani kwa mtu mena meso mu mutala neti talamanete bubu mu mpeve batambula chau sana burumuna mingi parce que goga tegiri na ga urumuna ta bu jimti talaman sama wila santunguru isoti tal ko lombele nguru ifuncha sila nguru jimbuti meme kutinzo
mumuntu ko zakarel to fu cha lomele ka tuna utakela ka muti ntangu ine ifana mutu ko tasaka nzamya mpu tukanu kabane ntangu zarun sunu inkasukulu yangalala mbaza Kongo mtoto wa ndongo yangalala mbaza Kongo mtoto wa ndongo yangalala mbaza Kongo mtoto wa kaka mbaza Kongo mtoto wa ndongo kipata mpita nge watumbu mbaza Kongo mtoto wa ndongo Kankesoko Yabonga bonga jibwede Ungangele kwa mama Ungangele kwa tata